Еўрарадыё.фм. Вітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Сёння тэма, на якую мы будзем размаўляць, гэта артыкул крымінальнага кодэкса за дзейнасць незарэгістраваных арганізацый, сумна вядомы артыкул 193.1, які нарэшце перастае дзейнічаць у Беларусі з 18 ліпеня. Каб прааналізаваць, што ж будзе, да, няўжо цяпер можна, да, дзейнічаць ад імя незарэгістраваных арганізацый, чаго немагчыма было рабіць беспакарана 10 гадоў там, а можа, нават і болей, мы запрасілі сюда, ў студыю Еўрарадыё, юрыста Юрыя Чаусава. Прывітанне, Юрый. І аднаго з людзей, які хадзіў непасрэдна пад гэтым артыкулам, як кажуць, это Іван Шыла. Прывітанне, Іван. Прывітанне. Я не ведаю, як можна, як трэба казаць, колішні кіраўнік незарэгістраванай арганізацыі «Малады фронт», зарэгістраваны ў Чэхіі, неяк так, да? Это же миф большой. «Молодой фронт» не был зарегистрирован в Чехии, на самом деле. Срыванне покроваў, хлопцы. Какой-то Сенсация. Нет, он был зарегистрирован на протяжении там какого-то времени, да, потом эту регистрацию нужно было продлевать. А вы забыли. Юридический адрес, ну вот все эти вещи, которые нужны, собственно, во многих случаях, когда речь о регистрации. Этого сделано не было, но все СМИ по инерции писали об этом, потому что, я не знаю, насколько это тоже правда, но считалось, что про «Молодой фронт» нельзя было написать просто «Молодой фронт», нужно было сделать пометку, что организация зарегистрирована, ну, в другой стране. Заканадаўстве СМІ забарона распаўсюджваць інфармацыю ад імя незарэгістраваных арганізацый, гэтая забарона застаецца, нягледзячы на адмену артыкула 193. Ага, то бок для СМІ ў гэтым плане ёсць асобнае заканадаўства. Юрый, дзякуй, што папярэдзілі. Я буду больш асцярожным. Как теперь быть, когда мы будем Ну, говорить о выпадкаў, «Молодом калі фронте»? такія папярэджанні СМІ выносіліся, не было з пачатку 2000-х, калі там пісалі яшчэ пра всякія там КРДС, там апазіцыйныя кааліцыі незарэгістраваныя. Так што ўсё ж такі змяняецца? Юрый, гэта пытанне да вас. Я так разумею, што свято место пусто не бывает, і калі адзін артыкул з нейкага кодэкса знікае, у іншым кодэксе з'яўляецца іншы артыкул. Да? Абсалютна слушна. Крымінальная адказнасць замененая на адміністратыўную. То бок крымінальная адказнасць за дзейнасць незарэгістраваных арганізацый, гэта, я люблю праводзіць аналогію, это як атамная бомба. Вот яна у вас ёсць, но вы яе не можете выкарыстоўваць, потому что кожны прысуд по гэтым артыкуле — гэта вялікая увага замежных праваабаронцаў, санкцыі і гэтак далей. А вось адміністратыўная адказнасць у выглядзе штрафа до 50 базовых — это уже трошкі іншая, это такая стралковая зброя, да, якую вы ўжываеце. Это можа быць прадметам для крытыкі, но это не нагода, каб там, я не ведаю, пазбаўляць там краіну еўрапейскіх гульняў ці нейкіх такіх непрыемных штукаў мець, да. Улады ўзважылі, якія ёсць плюсы, якія мінусы, і паколькі артыкул 193 ўжо 10 гадоў рэальных прысудаў не было, былі папярэджанні, то, что называется прэвентыўнае ўжыванне, да, это такой крымінальны тэрмін, агульная прэвенцыя, да, каб людзі там, баючыся адказнасці, не дзейнічалі там адкрыта ад незарэгістраванай арганізацыі, уводзіцца вось гэтая адміністратыўная адказнасць, якую, я упэўнены, будуць ужываць де-факто, да, то будуць у нас прысуды, дакладней, не прысуды, а будуць пратаколы, бо паводле новых гэтых правілаў нават суда не патрэбна. Будзе сидзець чыноўнік у Мін'юсце, будзе открываць сайт, чытаць там Еўрарадыё, харту, яшчэ што-нибудь, глядзець, які там незарэгістраваныя ініцыятывы, там «Маці супраць наркотыкаў» ці нешта такое, і выносіць штрафы, не звяртаючыся нават у суд. Так што прыемнага тут, я думаю, што будзе мала. То бок, в прынцыпе, як бы гэта абсалютна не нагода для святкавання. З аднаго боку, вот выглядае гэта як: скасавалі артыкул крымінальнага кодэкса пра дзейнасць ад імя, не пра дзейнасць ад імя, а пра дзейнасць незарэгістраваных арганізацый, то бок, здаецца, больш свабоды стала, да, ў краіне, але з іншага боку вводзіцца 23.88, здаецца, артыкул адміністрацыйнага кодэкса, паводле якога можна выпісаць тым, хто дзейнічае ад імя незарэгістраванай арганізацыі, штраф до 50 базовых велічыняў. Наколькі я разумею, 50 базовых велічыняў — это 1275 рублёў. 500 баксаў. 500 баксаў, ну, нават, Славутыя. нават крыху, ага, месячны сярэдні заробак вынь, да, па Мінску ды аддай за дзейнасць сваёй незарэгістраванай арганізацыі, такі дадатковы нефармальны падатак, да? Вось, і я буду мець рацыю, калі скажу, што ну. Сітуацыя пагаршаецца. Я бы так наўпрост не сказал, бо, ведаеце, некалькі год у тюрьме і 50 базовых — это все ж таки рознага ўзроўню паказчыкі. Плюс до ўсяго, ну, как бы праваабаронцы дапамагаюць людзям, якія падпадаюць под падобнага кшталту відавочна палітычныя артыкулы. Я бы не сказал, что это крок наперад і крок назад, это такі крок в бок, да? Будзе пераслед, но ён будзе у таких больш не алергенных формах, не алергенных, в першую чаргу, там, для замежных праваабаронцаў. Іван, вось калі вы яшчэ былі у, Боже, как бы это не попасть под артыкул-то, у Была маладым такая арганізацыя. Калі такая была арганізацыя, не, ну, яна і ёсць і зараз, Конечно. просто там уже зараз чамусьці кіраўнікі мяняюцца, як пальчаткі, я не ведаю, да, але раней Хорошо. Ну да, Правда. дэмакратыя. Нигде не меняется. Тэрмін А, месяц. Да. Вось, значыцца, калі вы былі, наколькі на вас давіла існаванне, ціснула гэтага артыкула, наколькі вы трымалі яго у галаве, калі рабілі нейкія акцыі? Вот Да это никак, вот всё. если честно. Даже, может быть, наоборот, это был такой стимул, потому что, ну, на тот момент те люди, которые очень сильно занимались Молодым фронтом, это была такая команда достаточно бесстрашных или там half-head людей, да, Отморозков. которые, ну да, то Отморозки, есть, да, люди без инстинкта мы это воспринимали самозахавання. как, ну, то есть, кто должен был оценивать эффективность твоей деятельности, да, то есть мы там не считали KPI, мы этим не занимались, и, в принципе, государство вручало такие вот ордена, да, и эти ордена были, это, естественно, были задержания, сутки и, конечно, уголовные дела, да, то есть надо понимать, что по 193 статье один человек отправился в тюрьму, а нас, когда судили, нам было по 16-17 лет, мы как бы догадывались, что это не закончится тем, что мы поедем в колонию, ну, то есть какой бы там, то есть не был серьезный процесс там с прокурором, ну вот все как надо, там встаньте, суд идет. То есть я четко понимал, что это максимум, это будет какой-то условно там на год. Но сам факт того, что у нас ну, это было уголовное дело, мне типа как вот медаль повесили, да, что меня судили. И Ну, спадар Шыла, все ж таки поправочка: один чалавек з Маладога фронта, але з іншых арганізацый, там, з партнерства увогуле там чатыры чалавекі лідараў селі, арганізацыя спынілася. Да, но я продолжу, да, то есть в Молодом фронте статья эта воспринималась как просто медаль, награда, да, и всем, в принципе, ну, все очень Прызнанне понимали. заслуг, Да, что мы да, вот робім мы в правильную Солигорске, справу, например, у нас всё правильно в Солигорске завели уголовное дело, мы молодцы. В Барановичах завели. А, например, в Светлогорске местная организация не добилась хороших результатов, их не заметили. А Зеленкова адкуль быў? Зеленков, Жлобин, Жлобин, ну, так там само был, Гомельская был область. Несвиж, Полоцк. То есть, Спадарня ну, там- Соловьева, по-моему, с Да, Полоцка. с Екатерина Соловьева. Ну, в общем, там была какая-то география. Ну, в Бресте не было, например, в Гродно не было. То есть мы вот не областные города показывали хорошие результаты с маленьким количеством людей. Но в тот же момент, да, мы знали, что есть организация «Зубр», которая после появления 193 статьи, она просто сказала, что мы будем действовать по-другому, что, в принципе, привело к тому, что они исчезли. Да, то есть они сказали: у нас будет какая-то там сеть без лидеров, мы будем действовать без имени, просто будут вот неназванные активисты там чуть ли не в лесах. И это привело к тому, что Зубр просто самоликвидировался. И это, ну, первое заявление о новой форме, оно было связано именно со 193 статьей. Но для нас это был фан, как бы, да, то есть я честно говорю, что это было типа забавно. Все приходили следователи, ну и вообще поиграться вот во все эти подписки о невыезде там, да, потому что мы как бы там, ну, регулярно нас там задерживали, то есть это были там, ну, я просто десятки раз, да, все встречались там, Хведорук сидел уже на тот момент в тюрьме КГБ, там его на пару дней возили, просто так, потому что что-то там у нас там съезды заканчивались тем, что врывался спецназ, поэтому сильно не пугало. Но я говорю о тех людях, которые этим занимались уже на тот момент по несколько лет, да. Насколько это, мы же там не делали, опять же, какого-то анализа, насколько это вообще влияло, что человек читает про Молодой фронт, да, новости. Там уголовное дело. Я думал, это наоборот классно, что люди должны к нам приходить. А, видимо, нет. Да, потому что люди, которые, наверное, читали, что вот эти вот задержали, этот с черным мешком на голове оказался в тюрьме КГБ, как бы, ну, я думаю, наверное, это было плохо для Молодого фронта, поэтому мы не были такой многочисленной организацией. Ну, мне здаецца, што ізноў жа людзі абсалютна розныя, і для адных, у которых все ж таки інстынкт самазахавання, ён, ну, больш развіты, гэта было таким, я не ведаю, стоп-словом, да? Да, ну, я просто говорю, результат какой? Мы не были массовой организацией, то есть это были такие локальные группы по 5-7 человек, которым, в принципе, эта 193 статья никак. Ну, это было бы прикольно, если бы вас заметили, начали куда-то тягать там, и вы еще в суде поучаствовали, таком вот взрослом. Но, вероятно, было какое-то количество людей, которые просто не пошли в Молодой фронт, потому что они видели, что, ну, на самом деле, это, может быть, у меня родители нормально воспринимали, а у кого-то, ну, если ты там придешь с уголовным делом, это вообще не шутки. Ну, Это спецыфіка маладзёвай арганізацыі. Давайте прыгадаем, хто атрымліваў вось такія афіцыйныя папярэджанні КДБ, пракуратуры па 193.1. Гэта не толькі «Малады фронт» і ЗБС. ЗБС у свой час, вот яны правялі з'езд, у іх абралі новую раду, яны всем сябрам рады, пракуратура вынесла папярэджанне. Это, конечно, ўплывала негатыўна, але давалі папярэджанне таксама, напрыклад, прафесару Манаеву за НІСЭПІ, да? Давалі папярэджанне Беляцкаму. Вот за некалькі месяцаў до того, як Беляцкі присел па падаткавых справах, ему была такая вот жоўтая картка, да? Папярэджанне по 193.1, маўляў, суцішце дзейнасць, да? Ці, можа, там з'есце ці памяняйце кіраўніка. Ён не падпарадкаваўся, ну, як бы яго па іншым артыкуле пусцілі. То бок артыкул захоўваў функцыю все ж таки застрашэння. Может быть, с «Маладым фронтам», як з бесстрашными людзьмі, гэта не вельмі працавала і, можа, наадварот, спрыяла, што людзі такія в герыльерасы ішлі, але для арганізацыю, якім трэба, напрыклад, ісці в школы і працаваць там адукацыйна, да, ладзіць нейкія культурніцкія мерапрыемствы, гэта, конечно, ставіла вялікі заслон, бо першае пытанне, калі ты прыходзіш да нейкага дзяржаўнага чыноўніка: «А вы там ініцыятыва за ўладкаванне там нейкага гістарычнага помніку, да, а вы зарэгістраваны?» «Не». «Ну так это ж крымінал». Сябры, ёсць яшчэ одно важное пытанне, якое насамрэч як бы папярэднічае вось гэтаму пытанню артыкула 193.1. Гэта пытанне рэгістрацыі, уласна кажучы, арганізацыі, да? То бок вот, Іван, вы спрабавалі зарэгістраваць «Малады фронт» увогуле калі-небудзь? Ну, тут мы чисты, то есть пробовали не раз, и надо сказать, что это было 7 или 8 попыток настоящих. То есть с нами работали правозащитные организации, которые говорили нам, то есть там были разные схемы: либо мы регистрировали региональные организации, либо там общереспубликанскую. Не буду говорить точно, как это все выглядело, но я помню, что требования были достаточно серьезные. Мы за всем этим следили, проводили настоящие съезды, и это было 7 либо 8 попыток. И насколько я помню, что если первая попытка, и ты подаешь документы, то Минюст должен указать на нарушения, которые были, чтобы мы их исправили, и потом уже со второй попытки все было зарегистрировано. Так не делалось, и ответы были абсолютно разные, в том числе ответ был, что у нас уже есть судимости по 193 статье, и поэтому эти люди, они просто неблагонадежные, и, соответственно, Минюст не может доверить им руководство общественной организации. Это был я, Дашкевич, там еще вот несколько людей, мы были там условно избраны в руководство, и нам говорили: «Так вы судимые ребята, извините, мы с вами». Гэта кафкіанскі прыклад мы пастаянна прыводзім у размовах з нашымі замежнымі праваабаронцамі, калі кажам пра заганнасць беларускай сістэмы. Адзначу, што зараз рыхтуюцца змены ў закон пра грамадскія аб'яднанні. У тым ліку закранаецца шэраг аспектаў, звязаных з рэгістрацыяй, але сама сістэма, калі, напрыклад, не тым шрифтам напісана, не той телефон пазначаны, это парушэнне заканадаўства, гэта падстава, каб адмовіць, гэтая схема застаецца. Чыста тэхнічная падстава такая. Выглядае так, што Мін'юст спачатку вырашае, адмовіць і рэгістраваць, а пасля аналізуе шукае дакумент. Падставы. Сябры, Юрый, я яшчэ раз пытаю у вас пра рэгістрацыю крыху падрабязней, але пасля кароткага перапынку на выпуск навінаў. Літаральна праз 2 хвіліны мы вернемся ў студыю Еўрарадыё. Мы абмяркоўваем адмену артыкула 193.1 за дзейнасць незарэгістраваных арганізацый. Заставайцеся з намі. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Пуцін прыехаў у госці да Лукашэнкі без улюбёнага тэрмакубка. Яго бачылі з ім у іншых паездках, напрыклад, на саміце Вялікай дваццаткі ў японскім горадзе Осака ў канцы чэрвеня. Прэзідэнт Расіі піў толькі з белага тэрмакубка з расійскім гербам. Да напояў, расстаўленых на стале, Пуцін не дакранаўся. А вось у гасцях у Лукашэнкі прэзідэнт Расіі піў са звычайнага посуду. Тэрмакубка заўважана не было. Верагодна, забыўся яго ў Осацы. Паглядзець здымкі з гэтых падзеяў можна на нашым сайце еўрарадыё.фм. У Расійскай Федэрацыі пачалі выстаўляць абвінавачанні украінскім маракам. Расійскае следства выставіла васьмярым ваеннапалонным абвінавачанне ў канчатковай рэдакцыі. Пра гэта паведамляе каардынатар групы адвакатаў ваеннапалонных Мікалай Полазаў на сваёй старонцы ў Фэйсбуку. На гэтым тыдні следчае ўпраўленне правяло следчыя дзеянні ў дачыненні да часткі ваеннапалонных, піша адвакат, ды выставілі абвінавачанне ў канчатковай рэдакцыі: незаконнае перасячэнне дзяржаўнай мяжы Расійскай Федэрацыі, здзейсненае арганізаванай групай. Апрача таго, ваеннапалонных і іх адвакатаў пазнаёмілі з вынікамі камісійнай сітуацыйнай судовай экспертызы. Усё гэта перадае тэлебачанне «Грамадскі». Сёння стартуе Уімблдон. Наша тэнісістка Арына Сабаленко пакінула дзесятку Сусветнай тэніснай асацыяцыі, апусцілася на 11-ю пазіцыю, а на 10 месца замест яе паднялася амерыканка Сірэна Уільямс. Больш навінаў спартовых і іншых на еўрарадыё.фм. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. 18 ліпеня перастае дзейнічаць артыкул 193.1 крымінальнага кодэкса, па якім улады раней каралі актывістаў за дзейнасць у складзе незарэгістраваных арганізацый. У нас у студыі юрыст Юрый Чаусаў. Прывітанне, Юрый. Добры дзень яшчэ раз. Юрыст і палітолаг, лепш так сказаць, да, і колішні кіраўнік Маладога фронту Іван Шыла. Яшчэ раз прывітанне, Іван. Іван, мы ізноў у эфіры, але ты можаш, у прынцыпе, працягваць чаціцца. Прывітанне. Я не маю нічога Это рабочие супраць. моменты. Вось, да, всякое здараецца. Мы тут паразмаўлялі падчас выпуска навінаў крыху і як бы вырашылі, высветлілі паміж сабой, што простое, што вельмі шмат залежыць ад рашэнняў канкрэтнага чалавека, ну, то бок канкрэтнага участковага, канкрэтнага чыноўніка з міністэрства юстыцыі, ужывання гэтага новага артыкула адміністрацыйнага кодекса 23.88, яно можа быць больш гнуткім і, скажем так, выбарачным. Да? Нешта можна не заўважыць, а некага, наадварот, можна будзе заўважаць, не ведаю, кожны раз, да, Ну, там, кожны месяц, раз ну, да, на што месяц, раз на 2 месяцы. А как это работает тут? Можно, мне просто интересно, насколько часто Невядома. Я не выключаю, што будзе прыходзіць, напрыклад, участковы на працу, открываць кампутер, адчыняць нейкія суполкі ў Фейсбуку ці ВКонтакце і там глядзець, дзе ёсць прыкметы незарэгістраванай арганізацыі. Таму што практыка прыцягвання суполак в сацыяльных сетках як арганізацыя, да, калі, напрыклад, дамаўляюцца нешта зрабіць в рэале, такая практыка ёсць. А вось прыкметы дзейнасці незарэгістраванай арганізацыі, гэта могуць быць якія? То бок заклік нейкі Ну, можна, ці можна структура? Казаць, як это павінна быць, да, але ёсць все ж таки практыка і па тым жа крымінальным артыкуле, калі, ну, доказывалі пра сяброўства в арганізацыі просто за кошт таго, што пра чалавека напісана на сайце гэтай арганізацыі, значит, ён сябра гэтай арганізацыі. Гэта суду было дастаткова, Гэтага было дастаткова. Зараз увогуле нават суда няма. То бок Зараз будзе разгляд альбо ў міліцыі, альбо в Мін'юсце. І гэтага будзе дастаткова, адпаведна, фактычна, я не ведаю, это ж разгляд, што значыць, это няма сведак ніякіх, ці як гэта адбываецца працэс? Ну, як разглядаюцца, напрыклад, у У ДАІ, ДАІ. ДАІ, калі пра Можна парушэнне правесці дарожныя. сведку, у прынцыпе. Конечно, Можна можна, прыкласці і можна запісы будзе там. адскаржваць суд, конечно, гэта будзе магчыма. Пытанне не ў тым, як гэта будзе тэхнічна адбывацца, таму што мы не прававая дзяржава. Пытанне ў тым, супраць каго зараз кіруюць гэтую новую прыстасову для пераследу. Калі ўвялі 193.1, мне вот адразу патэлефанаваў кіраўнік арганізацыі «Партнерства», якой займалася назіраннем за выбарамі тады, і спытаў, супраць каго гэта. Я сказал: «Гэта супраць вас». І оказался прав. Зараз пытанне, супраць каго вось гэты адміністратыўны артыкул са штрафамі, які все ж таки, ну, не большыя, чым штрафы за масавыя акцыі, супраць каго вось гэта. І я схільны лічыць, што гэта артыкул супраць палітычных актывістаў у першую чаргу, супраць тых, хто будзе, напрыклад, ладзіць кампаніі ад імя незарэгістраваных партыяў, як БХД, ці нейкія кааліцыйныя кампаніі, як правацэнтрысцкая кааліцыя, ці, можа быць, такія палітычныя рухі, як там у Статкевіча, як там БНК, Нацыянальны кангрэс, вось такого кшталту. У прынцыпе, да артыкула 193.1 у Беларусі ўжо была адміністратыўная адказнасць у выглядзе штрафа за дзейнасць без рэгістрацыі да 2005 года. Па ёй хто праходзілі? Той же Малады фронт, КРДС, была такая палітычная кааліцыя, ну і яшчэ некалькі палітычных такіх суб'ектаў, якія уже там мала хто памятае назвы, але гэта было скіравана супраць вось палітычных актывістаў. І рэлігійныя пытанні яшчэ, незарэгістраваныя рэлігійныя групоўкі, яны могуць быць там абсалютна легальныя, як некаторыя там пратэстанцкія секты за мяжой, да? Але у Беларусі яны не маюць рэгістрацыі. Ёсць такі жарт, што ў Беларусі, калі б Ісус Христос прывёў сваіх 12 апостолаў, не зарэгістравалі б яго, тому што ён не меў бы доказаў, што гэта традыцыйная рэлігія, якая існуе тут, у Беларусі. Я думаю, што пра іх таксама гэты артыкул будзе скіраваны. Мне яшчэ адразу прыходзіць у галаву маці 328, напрыклад. У маці 328 ёсць некалькі рознага кшталту юрыдычных асобаў, установаў, якіх зараз, в прынцыпе, рэгістраваць можна для грамадскай дзейнасці дастаткова проста па заяўляльнай прыкмеце, але сапраўды у іх ёсць бренд маці 328, і іх могуць выклікаць і спытаць: «А это у вас что, незарэгістраваная арганізацыя?» Это организация, организация. Организация. Можна колькі заўгодна казаць: у нас кампанія, у нас кааліцыя, у нас інтэлектуальны рух ці супольнасць, да? Все роўна гэта можна трактаваць як арганізацыя, зыходзячы з таго, што ў чыноўнікаў там у галаве ёсць уяўленне. Тэарэтычна можна і любыя там бацькоўскія камітэты в школах прыходзіць і пытацца: «Не зарэгістраваны, не зарэгістраваны? Ну, калі ласка, хадземце па штраф». О, боже, бацькоўскі чацік у вайберы, да, дзе вы арганізоўваеце Чацік па пабудове будынка нейкага. Ну, да, таварыства ўласнікаў, там, жыллёвы кааператыў. Не, таварыства ўласнікаў і кааператывы, яны самі па сабе ёсць зарэгістраванымі. Да. То бок, у прынцыпе, ёсць такая яшчэ сітуацыя, што законы, артыкулы, якія мы абмяркоўваем, яны аднекуль з 20 стагоддзя, а сітуацыя, калі, напрыклад, ёсць тэлеграм-чат дэпутата Ганны Канапацкай, дзе яе памочнік Дзяніс Ціханенко актыўна раіць людзям, як назіраць, не групавацца, да, назіраць ізноў жа за выбарамі ў парламент, да, які адбудзецца ў лістападзе 19 -го года. Да гэтага таксама можна тэарэтычна, да, дакалупацца вось адміністрацыйным такім Ну, чынам. гэта насамрэч цікавае пытанне, якое больш глыбокае за вось гэтую адказнасць. Справа ў тым, што арганізацыі, маладзёвыя рухі масавыя, да, ці структураваныя нейкія партыі, яны былі патрэбныя ў тыя часы, калі людзям бракавала камунікацыі, бракавала вось гэтых, яны былі такой інстытуцыянальнай асновай. Зараз ствараць арганізацыю з вядзеннем пратаколаў, з запісваннем рашэнняў, з утварэннем там сістэмы справаздачнасці, ну, не заўжды патрэбна, да? Тыя рэчы, якія ў Беларусі інстытуцыйныя арганізацыі спрабуюць выконваць, на практыке атрымліваецца, і суполачкі ВКонтакте, і там аккаунты в Тэлеграме таксама могуць рабіць абсалютна паспяхова, і ўлады такім чынам спрабуюць просто загнаць гэтую грамадскую актыўнасць под лаву, да? А гэта немагчыма, бо там, каб гэта зрабіць паспяхова, ну, трэба тут сапраўды 1984 год рабіць і адключаць інтэрнэт, і то пытанне, да, наколькі гэта можна зрабіць рэальна. Ну вось я ж говорю, тэлеграм супраць адміністрацыйнага кодекса Беларусі. Зараз пачнецца, мне здаецца, бойка не на жыццё, а на смерць. Вось. Іван, да. Як ты лічыш, шмат змянілася ўвогуле ў Беларусі вось у плане існавання грамадскіх такіх грамадзянскіх ініцыятываў, арганізацыі грамадскіх актывістаў за апошнія, ну, колькі, ну, 10, ну, 15 гадоў, да? Вось зараз маладыя людзі, яны маюць такія ж настроі, як вы мелі ў свой час, да, ці ўсё працуе нейкім іншым чынам? Это очень сложный вопрос, сразу хочу заметить, потому что нужны какие-то цифры и какая-то попытка там, наверное, больше встретить сбоку. Да, естественно. Прашу хутчэй суб'ектыўную ацэнку. Да, я понимаю. Да, думаю, да, но мне вообще сложно понять, насколько, откуда у нас было. Откуда вообще все это было и получалось, на самом деле, потому что сейчас редко можно увидеть, а может быть, и можно. На самом деле я сейчас просто, Вот наверное, хипстеры знаешь, здольны знаешь, стварыць малады знаешь, в чем, фронт, в я чем не момент, ведаю, в чем ну момент? Да, все, может быть, они же созданы. Просто мне кажется, фокус вот общего внимания, он чуть-чуть отошел от политических организаций, не знаю почему. Может быть, потому что у них ничего не получается там десятилетиями, поэтому зачем вообще за ними смотреть? Потому что в том же «Молодом фронте» сейчас есть какие-то истории про то, как человек пишет в Фейсбуке очень мало, как и я, там, 15-16 лет, он пишет в Фейсбуке, говорит: «Мне нужно найти новых родителей. Мои сегодняшние родители, они хотят сдать меня в приют, потому что я вот в «Молодом фронте». Ему там отвечает старшина «Молодого фронта», там Паша Северин сделает репосты, но и вот эта история там в шестом, в седьмом году, про нее бы много писали, да, или мне так кажется, да, то есть там многие бы писатели, там, которых сейчас уже нет, они бы собирали подписи, да, то есть, ну, была бы какая-то реакция. Сегодня это просто история, на которую ты смотришь, типа, блин, что за бред, типа, что И там опять мотаешь происходит? далее. Да. Сторис, еще одна Да, сторис. то есть, Гортаешь, может да, быть, потому там, что типа, стало много мгм. Фейсбука, и мы увидели, что это не всегда такие героические истории. А так ты читал, что в Солигорске где-то там, например, что-то такое происходит, и ты не понимал, как это на самом деле, и кто эти люди в принципе. А сегодня эти люди будут писать bullshit еще какой-то там, драться в комментариях у всех, и они скажут: не, это просто идиоты. Ну, пусть их там судят, да, но мы как бы и с ними не хотим себя ассоциировать. Поэтому я допускаю, что происходит много. Ну, вот Куропаты, например, да, там стоит сейчас вот эта вот варта, да. Мы, когда были в шестом году, было 5 лет до варты предыдущей. И они воспринимались как абсолютные герои, да, люди, которые сидели, их поджигали в палатках, там происходило что-то невероятное. Может быть, просто мы не знали, что на самом деле происходило, потому что не было ежедневных стримов, и мы это читали уже в виде там каких-то книжек, да, или каких-то старых там репортажей на Радио Свобода, да, но мы не знали, как это происходит. Сейчас это варта происходит, да, там сбивают людей постоянно, машины там, ну, то, что какие-то вот нереальные вещи происходят, но мы на это не обращаем внимания. Ну, как бы там, столица господи, европейской не, ну державы, там вот это вот в плане там, они там стоят, что-то там делают, короче, зачем они стоят? Мы начинаем задавать какие-то вопросы. А человека там сбивает машина. В шестом году там Сивчика сбила машина возле суда, все про это шумели, да, он там убегал за границу, там, супер история, там, да, как там, вот он один из оборонцев, там, создатель наметового местечка. Поэтому не знаю, хорошо ли то, что, понимаешь, может быть, раньше все ждали появления соцсетей, телеграммов, и казалось бы, что мы вот таким образом все поменяем, да, потому что формула была такая, что нам сегодня не дают распространять миллион листовок, дайте нам нормальный интернет каждому в руки телефон, и вот мы придем со своими идеями, все нас поймут, и мы поменяем власть. А оказалось немного сложнее, что интернет, может быть, даже ухудшил ситуацию с оппозицией и молодежными организациями, потому что есть и альтернативы там, да, и вообще целый мир есть, которым можно интересоваться. Есть Netflix, а с другой стороны фильм «Площадь 2006». А там выходит сериал «Эйфория», типа, и что бы мне посмотреть? Про то, что у меня было в шестом году, или вот как в Америке подростки, такие же, как и я, там сидят на кокаине. Ну, я за кокаин, на самом деле, я не знаю, как. Альтернатива, альтернатива. Да, есть же такая организация, и оказалось, может быть, нам казалось, что вот это наша листовка, которую мы принесем, с очень простым текстом, как глубокомысленным. Вот ее человек прочитает, и у него перевернется мировоззрение. А сейчас ты, как бы, у тебя есть, можно читать, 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 а мировоззрение так не переворачивается просто, да, и казалось, что вот дайте людям, что вот есть сайт Хартия, и они туда будут ходить каждый день, а еще есть сайт Автобарахолка, и он не менее важен, да, и наши вот все эти представления, что мы закинем, а это чуть ли не прямая цитата там руководства МФ, что на переговорах там с донорами, что нам нужен миллион листовок, и все, и ситуация в Беларуси меняется. Сегодня ты можешь делать Телеграм и очень быстро находить всех людей. Да? Условная информация сегодня за тебя ее распространят, если у нее будет какая-то ценность для людей. А оказалось, все как бы не так просто. И вот эта вот история про парня, которого там он отказывается от родителей, может быть, это на самом деле большая драма, да? А она не распространяется. И нам надо понимать, как и почему. Зовут, я прозвище не Да, там, то есть он вот, ну, я читаю, ну, как бы, блин, точно уверен, что там, скажем, даже 8-7 лет назад про это бы шумели все там, да, то есть там, ну, все писали бы как так, там, ездили бы к этому парню, смотрели его родителей. Если помнишь, у вас работает Роман Протасевич, у него была похожая ситуация в 2011 году, и про это было намного больше там историй, да, то есть в шестом году было бы еще больше историй. Может быть, потому что, ну, не знаю, сложно это объяснять, но, в общем, вот если коротко, то я рассказал так. Роман усё ж здолеў паразумецца са сваімі бацькамі, дзякаваць Богу. Я спадзяюся, што ў Іларыёна таксама гэта атрымаецца. Иларион, все верно, да. Атрымліваецца, што замест у прынцыпе абсалютна розных актыўнасцяў, у тым ліку і замест незарэгістраваных грамадскіх арганізацый прыйшлі сацсеткі, і людзі пагрузіліся ў іх і, я не ведаю, прызвычаіліся да гісторыі, сталі больш толстаскурымі. Ну, то, что информации стало больше, это факт. И выбирать зараз не праблема стварыць контент, зараз праблема яго пашырыць і адэкватна пашырыць, каб ён у гэтым велічэзным канале інфармацыі не згубіўся і знайшоў свайго чытача, які апрыёрі для любой інфармацыі ёсць. І я упэўнены, што вось гэтая гісторыя, калі яна сапраўды мае значэнне, доўгатэрміновае значэнне, яна будзе такім на палітычным парадку дня, бо там канфлікты бацькоў, дзяцей — это тое, што людзі любяць чытаць. Але мы, здаецца, з вами нащупалі такую, намацалі такую цікавую рэч, да, то бок улады робяць гібкія вось гэты, больш гібкія, гнуткія, не такія жорсткія механізмы уплыву, да, может быть, як рэакцыя ў дачыненні да таго, што, ну вот, раней былі арганізацыі, супраць якіх там трэба было вырубіць лідэра, пасадзіць его в тюрьму, да, і тады, ну, может быть, арганізацыя рассыпецца, да? А зараз трэба такое, каб чалавека, які там что-то в каментах напісаў, да, каб его. Штрафануць раз, два, три, а четвертый раз ён, может быть, падумае і не напіша в каментах. Адбіць Под гэта яго заточаны ахвоту. шэраг як бы артыкул падобного кшталту. Тое ж антыэкстрэмісцкае заканадаўства, вот ты как бы постишь какую-нибудь антыфашистскую фоточку, да, а там свастыка, ты пачынаешь думать: «Ой, ну я, конечно, антыфашист, да, но вось гэтую свастыку мне ж прышьют як распаўсюд нацысцкай сімволікі». Ну, или Падобного тот же кшталту момент- рэчы, яны как бы скіраваныя супраць вось якраз такого атамізаванага інтэрнета. Ну и даже то, что комментарии надо писать с паспортами, я заметил, что это на людей чуть-чуть так, как бы это их. Ну, будьте аккуратнее. Зачем Надо мне комментить на наше ниве, я пойду лепей на украинском сайте и залью, так сказать, себя. Да. Чуть-чуть все-таки люди такие, как бы, ну, блин, надо Ну, ці той же Facebook, да? поаккуратней, да. То бок, цікавая рэч, да, улады, час сам перамог нейкім чынам грамадскія арганізацыі, улады змянілі сваю стратэгію барацьбы з імі. Цяпер яны не ізалююць лідараў, а просто пужаюць усіх, і прынамсі сам факт такога артыкула з вялікім штрафам, ты ж не ведаеш, збярэш ты краўдфандынга грошы на штраф ці не, дапаможа табе хто-небудзь ці не дапаможа, ці ты там астанешся адзін з гэтымі 1200 рублямі, да, асабліва калі Дакладней, гэтых без іх. штрафаў, ну, без іх, да. Вось, і гэтых штрафаў будзе шмат, і ты, ну, такім чынам не зможаш пазбегнуць пакарання, да. І вось у чым сутнасць тых зменаў, якія мы назіраем, цалкам Ну, ты магчыма. просто начнешь анонимный телеграм-канал, где будешь все это, в принципе, высказывать. Пакуль што И как бы, да. ёсць, Іван, упэўненасць, што да тэлеграм-канала ўлады нават са сваімі адміністрацыйнымі штрафамі пакуль не дабярэцца. Ну, там сложнее. Я не ведаю, Чуть мяне па сложнее, маім нікнейме ў тэлеграме можна вылічыць лёгка, і цябе таксама. Ну, это я и ты, как бы. Ну, под гэта ёсць асобнае заканадаўства у нас. Вылічыць, закрыць Ну, я телеграм имею в можа виду- быть нельга, а зрабіць яго незаконным абсолютно. Я не про даже того человека, который ведет анонимный канал, да, а скорее про анонимных информаторов, которые будут давать. То есть я вижу какую-то несправедливость, условно, да, в Солигорске кто-то что-то ворует или как-то. Я раньше бы думал, ну вот мы с друзьями пойдем и будем говорить про это всем. То есть можно, для чего, что нам надо? Нам надо организация, нам нужны листовки, да, возможно, нам нужно подать заявку на митинг, чтобы об этом рассказать. Сейчас я просто быстро фотографирую, там, вот у меня есть там факт, вижу коррупция, там, что ведомость какая-то, да, или там отсутствие этой ведомости. Я скидываю это там, next, телеграм-канал. next, и про Нехте, это, да, и условно про это узнает вся страна. И те люди, которые это делают, возможно, получают наказание. И мне не надо больше там вот организовывать что-то у себя в Солигорске, когда я быстро с помощью телефона начинаю все это распространять. Зачем мне организация? И да, тут есть, конечно, момент, что не будет такого самолюбования, что я сделал Это я. Я вот Да, этот это человек, моё. который. Все Да, вот это ведаюць. устраняется, да, ты не будешь там гордиться. Или ты не пойдешь с этим и скажешь: Анонимус — это Я, а потом ты пойдешь на выборы и скажешь: «Вот это сделал я». Так ты же не скажешь, то есть, ну, условно, Зато унукам можна будзе распавесці. Ну, тихенько, да, Вот как это. раньше. Это вот, да. Сябры, час нашага эфіру скончыўся. Мы жывем у вельмі цікавы час, калі змяняюцца нейкія базавыя асновы функцыянавання грамадства, базавыя асновы палітычнай барацьбы, прымаюць новыя формы таксама барацьба з палітычнай барацьбой з боку ўладаў. Вось і з усім гэтым нам з 18 ліпеня давядзецца жыць у крыху абноўленым грамадстве без артыкула 193.1 Крымінальнага кодекса. Ўсё гэта абмяркоўвалі мы з юрыстам і палітолагам Юрыем Чаусавым. Дзякуй, Юрый. Дзякуй вам. Іван Шыла, колішні кіраўнік Маладога фронта, быў у нашай студыі таксама. Солигорского. Салігорскага Маладога Маленького. фронта. Жыве Салігорск. Да. Дзякуй вам, да пабачэння. Все, пока. Павел Спасибо, Свердлов что позвали. працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.